Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lihat ada pohon tumbang di Taman Anggrek YPP. Masya Allah, tabarakallah. Satu yang tumbang, yang lain masih kuat. Angin cukup kencang. Wih, patah. Kita angkat dulu. Alhamdulillah sudah berdiri tegak kembali. Oke, selamat pagi. Cuaca hujan di pagi hari ini, mulai semalam ini cuaca sangat sejuk. Kita lihat perkembangan anggrek-anggrek di Taman Anggrek YPP. Akarnya sudah kemeruyuk. Ini kuning, lidah coklat. Ini coklat bergaris putih. Lihat truk juga perkembangannya ini. Golden Shower Americana. Ini Golden Shower, warna-warna Golden Shower. Ini keritingan. Ini di dinding sudah banyak kita tempel. Mudah-mudahan cepat subur. Ini semi keriting juga sama, warna coklat. Ini putih. Ini anggrek tebu. Ini bunga putih juga. Ini banyak anggrek kita gantung-gantung. Akarnya juga kemeruyuk. Ini juga kita tanami. Ini mulai ditempel-tempel. Dengan hujan semalam mudah-mudahan cepat besar. Nah, ini juga kita lihat Golden Shower Americana. Nah, ini yang kita mau gunting. Kita potong dulu ini. Udah jatuh.